Sairnya balam Jabaraba Barabah lalu taban mandi pucuk cipayo urang patangkan ada juling bagu nan dipakai cepat kataga baisi pulau niat baku dan Allah sampai lah tiba di rumah anak kosago tando hati lai sadar kabinan Babatang Syria galak bidang maliri Malien rombongan dan Allah datang kami hadapkan Syria langkuk dalam carado tahalil tukang